Manualaya Senator Erwin Tulfo na dapat lifetime na yung validity na rin PWD IDs. Ay ni-report. Misubong yang panukalang batas si Senator Erwin Tulfo alayong gawan niyang lifetime ing validity ning identification cards o ID dareng persons with disability o PWDs. Lalam ning Senate Bill number 1405 amag-amyenda king Republic Act number 7277 o Magna Carta for Persons with Disability maging libre at valid abang die ing PWD. Agpang kantulpo kapag nasaning panukala ing mabawas ing pamagkasakit dareng PWD king paulit-ulit a pamagproseso ning ID balang mag-expire lareti. King panakit ng Tulfo kalbaryo iti para kareng Pilipinong mikikapansanan. Dagdag na pa, maulagay yung PWD king pamangwa kareng benepisyo at pribilehyo lalam ning batas kalupan na namo ning 20% discount kareng panyalwan at serbisyo ating pante oportunidad king obra at maging king edukasyon. Dapat kanong gawang mayan ning pupusanan dareng PWD na maluwat ng magkasakit king karelang personal laban. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutuking Balen, Susuyo.